Karibu sana mwancho mo ligereria na utogendrete amona maya ensa ya mo yabona mugoroba nganatika ko bango gotebya kiraritu kuri Jumapili nigo toko arigania abagani babwate ubumanyi anage ko geremara ko yabona na mwariganirie umweshimiwa maitega temire siasa nande nabwate kiagasogia siasa onerie tili na boli kumubwenera. Honorable Dominic, karibu sana me studio. Asante sana. Happy New Year. Ndonya komera ro mwako chaka. Mwako chaka ntromira na. Yes. Na gokire sana gukora. Actually this is my first time to see you. Sawa sawa, karibu sana. Karibu sana me studio ndagatorigirie tibili kigimonya ko kwa ni mwancho murigira na motebili tele. Tiamba kwani abancha bategereri waire mwensi. Nche moya Dominic. Yes. Nkagere mugonga bumachoge. Lakini gomenya ta ali mucho Nairobi. Na ngokorera siasa yane nande no ngokorera miremo yane na liye kirogo ya 2022 kurende kuranche sana ni maetenga safari yenchi sane mbiamo na misi ko soko ngali bageriga yes elinde turagoso lyake no ena nyuri runasabiro kwabera biamo sana na karibu chi daika tobwate chinge kigima turarigeria bera tatu ni gwatirita sikirogo kyobo MCA as a constituency yesterday na tenete kirogo kyobo MCA as a ward ya Nairobi South ime ya Starehe constituency yes abwese nanyorete chikora korende nche sana ibora sana torare abagusingonya gwetoma more umanyete ninko bolinga na kyo chigutiema abanyane Nairobi kubori chikora ali amatacha gusiga iga asabanto baino bare elindo bori chikora anyway neli bori tanganitu na kinentone tangane kwa politi bora ya konye na soire siasa yes narate matembire siasa nkenke ko skuru utira gari ya siasa takeire no ena setsako paka kerona ikirete bono nkuria ekirokia ward yes actually na temete 2017 lakini na rengi mutwali bono na linete temete ngaranga na bondo che ngo basigitaro nge fiona sana maji message nyari go bago jiko chaka mapema igotanga murageni iyo I look so humble na kiago tema siasa jana Nairobi chimanyire ngane che bantu bege kuba ne chingoro Nairobi ne buata manganae yes nande ekera abantu bakororire kene ngangwe tumure ebaho kubwatesi waikere gento kiliota gete yes abantu barambo Mr. Musical kare na ubago chibaba enjera watakeire yes sometimes ege kubege ngeli goji yata konya lakini kurende gogo isaransi abantu nande kwa baereso buya boli buburai no buya bubugambi eko buya ikwanere ake ase ward ya Nairobi South 75% no mugusio menye tororo ase bali bake bamaete kurwa ali asabu gatete kurushimora tewa akaenda paka Masai Village 75% yo muntu menye te Nairobi South no mugusi nande bone ego kobere gasi ngororo ekero kwa barangiri kwa baeresire kigusi kwa batebiru ya burai nande kwa batebige ntukirigeta kire okoru ekero tumenye ta Nairobi yes sikiro mtaneti nyinge ekero kurigere kurugusia paka Nairobi nekero tutumire twesto ikirali abantu kwa basomi igoro yo kubwaterana kwa basomi igoro buna tutakire konyora na into agatarigita ase serikali yes to basomi igoro une serikali ya county yetagete ne serikali ya national une yetagete elinde twesuma mutuno mugusi twanyora amangana abaira maya biemano sana ango bolia mheshimiwa Dominic oise kuligiria Sarongo rwa Nairobi ne ase constituency mpakasi chonsi bere nene no abantu bamanyire ngana abagusi abange no bare lakini tonya korana onye ntunda ntangani abagusi bago chama iminete ngana okobagana bado no kore Nairobi onye mbarate na basokie umurayobo tutebenga tuwasokie na intwe umuchumbe onye ni gali kwa Ruben mkuru kwa Ruben ndubwate pipeline ndubwate mbakasi chisama cha tasia asa abagusi abange bakagire komenyororo na banki besokire kuri nembara guchikura asumocho Nairobi nande unanto bagusi na bonte tego turusia magoso kiara nto bwate shida getayemo tima diose njena ile tenga mangana ngo ikira torali to gwika sotiki ayero to kwenda ku Nairobi twenda nebinte bingao yes lakini okonyora ko twigira Nairobi banda abantu mbara obake babugure tubo bintu biri ubonyomba kabisa unyomba baikagari baso guchanda abande yekora ngo kwanaiga ekero to gwikira ngabono twikire chinga kichukuri y'uburai abantu mbara okonyora siasa ebwate chinchera chinyinge yes. Kwanyora umuntu narotenere kuri siasa eliaro serieta kwanyora umuntu narotenere siasa akore biashara yes. Kwanyora umuntu naro erekene utagite siasa elinda konya abantu bayi bono goma konyora abantu agero bago chamo kwe unyare botenere no mugusi kwe unyare botenere ase wode yemo abantu mwasoka 12 yes wasase constituency yemo
For instance, ase constituency ya Embakasi House. Yes. Abwese kwa na igoro ya Rupeni njenge bintu bingabo nibyo. E constituency iri tu abwatu umuntu utakire ko mumurai. Oringe utakire ko ba umujumbe. Kurende esengencho yo kupishana kuri umuntu oyo mukuru kumagwatha agaita kati akababwa. Lakini kwa ndi babwatana gekoera barenge abajumbe babere. Yes. Oyo muyo akabwati mawatha asichikura chinke. Ekera mubwati asichikura chinke konye ndi uyu gatatu abwate tamentra niyo kabiri. Yes. Tango bono to bwatu mujumbe oyo mukuru ali. Kurugisa simba arati arwali nande nturanyora mpaka bona gato bangete ko sento je konyora. Biona sana na lego tanga toshe elingi mushimante gatolire simya gwago onyelingi yachire nabo konyara ko bago share naye gati ya barikiro kende babwato ko sembirengo ikirana kwa renge asemara ko baya bono to gukonera igoro ya siasa basai baitu abangi banyera ko bagwesoke twarorire kurwa asichinsemo wende nonye ime county ya Nakuru nabo konyora nga omochumbe na roroyo murumu gusio nyale ko baga gutene nabo igo nyale ko baga kwira tali ntunda ntangani tali ntunda ibere iga kurinde na sengencho yoko bwatera ndanya nyale ko bakoroke omoke simirali tsinchiroro mwishimiwa ime county ya Nairobi na Kisii entangani nelinga abo bairete oboteneneri bwachi county icho especially abagavana nabantu barokanete bare emyaka yigatwa gose emyaka emegusuga yabasai nakiora tebe bono kwarigereire Nairobi no menyete gusiga igana okangora bwati uri na kiuruche abasaba be myaka yigatwa naki babwate bahikiranira chire rikia magendro gose siasa yabo nabokoranga bado tera ko ngake ababwate myaka yigatu wakwana Kisii county to bwata Simbarati right. Na Nairobi county to bwata Johnson Sakaja right. Ekero kuriria banda mbaragota no na bana bombareka secondary yes egontete ko tenga ugwetuma kuri ba gwetuma igokuru kuya nande kero kende gukubweta bagakaba umaete ngakinero twari kona gotebunga echineci ngakiche ino cyabasai gwetuma ekere ngaki yako yumusai yaikire gwetuma etume tema kirigendo na yeko roroche no ina magendera mangari ya okoru yes. Asiji constituency chons ya Kenya abantu abange kero ko barigereri nabasai in fact no ne president to bwadere no masai kero kuri gurura ari bakansari bakonyora mangana garambaya bono ko to bwate president musai ti county tiga chons P47 okonyora ngabasai nabwo abange digireri county anandi oinero musai orengo moke last year last election okero kuri abantu abonsi nando okonyora ngamagendera harbo mbiyaro mwete mbwango bakorengere kina kike mai yona sana mera goba ya bono Dominic Moya literi Moya ngukona tole mai ga kamera na kiriko nyarekana anyway mera goba ya bono sange kerengere kya gamuna intsengo ligire tole birengere bina yoniwa amaboli aino aimwanya lekoba moko boli abange bagotanga they want to give back at home yani ngana bakoranga na babwato uwezo bwokora na kero kende kiagaso kyuburai kwa rote banga na arabutire siko emyake menga sobo koleri asichi semia sina abutire bono tigangira neka inki aye ko nguseto katanga yaya nchebono ngakarati gake tiganda chakiraga iga Nairobi akero kurigere ryo mucho Nairobi tinga buna seito nsenkorwe ward ya bomba borabu yes iga se seita ase Patrice yakuru ekero ukurigere rinka no ene background kere bunere maite abantu ngo so bari gukorigereri background bamanye bikoro tombire ngo bwate bamanya abana mbare ngo bwate bamanya ngakyo agachete bugo bono ekero bakorete binte byemesa byonse pi baso gukurusiri go seri mu buti aseri lakini kero uru mu Nairobi mwete ubwate tribe chons yes okwanera rero wakwanera mu gusi wakwanera mu ikoyo wakwanera mu gere wakwanera mu ruya yes abantu abonse kwanyora ngambaro kwa ibire chinkoro cyabo nande bakunaye lakini gagusikero gwikaga koma gotebu enyumba ntobwate yo mumbaba koma gotebu ntobwate musera ntobwate munyabonko ntobwate chinyumba Jones umuntu magote agando ntutete burero munyabonko tutete musera kware ebintu bingabune bibunyumba obu kwanyora bwa gwitire lakini kero torero gurari abantu abange ekonora gari muruyo tenenire mo ikoyo tenenire mo kusyo tenenire igento kirige chikore ko kyabachinguru nando konyoranga abanta be tribe yenyu bakubwate sige korona uri mutugari anti gangote ya misige ntekemo kore no mu Nairobi go set town ende yons ebintu ne binge bigo byatokari in fact ekerore iruka Nairobi useko banga kwanyora egasi yororo magendera ta yokoro
ebintu ebingo okoretaka ekora tari paro gochikorosi parero sirika koru tari ebintu turachese na biniji pasari konya tu abana bari barari lakini amagendera mange gokwanyorire ebintu ebya bakabono nkuna kuburi no neri kodiria sitari nene rigutira gochise bone rogoro na kesabunga bono togoja goja turirosi era dojega abantu mbaraye bakebafereti amangana ngabunayi so kukwanyorire gentorogoro gari igage ko baraisi gokonya abantu baitu banyumba igo ngokurige gasiro gorari igo ngagete sabu y'abantu baitu babumba baburabu babumachoge na bakisika. All right marago bayabono mwanchu murire ndoche gwantanganire mweshimiwa libona alo chokuburia umanyete kera wateba constituency ya Kamukunji Stare igo ekunete CBD eminete ngemeroberie menke elie kuneta ba MCA ekie chinsemo chiri devolved toteba mangana echichiro Kamukunji Stare gari njirosiri amangana street lights ayo kero kende are devolved under county government amangana iskuru chia ECD na masoma yani okonyora chire buya bono inkiro chabange bakotanga no go joyride umuntu akasuyira ubura itali we committee njerende especially aba MCA be chi ward cha Nairobi honestly aba MCA kegera no bitacho mbio roma nyeteka iga autokonyara aba itoka iga bakomnya ko batanga ensoko nere garia ya biroti nongo chikonyero sina bintu bine lakini Nairobi nsoko kiho chikorosa mashimi Nairobi kinenge oboros right Nairobi gento keroro no gote yabantu ngakyo kubachi pasari chikoera watumuki ibintu biriye binge uko ibuguri orose no ajeri nere sababu enene ekogera ngore gasi Nairobi. Right. Sange kerengere kiaga muna intendo chechi comment chingege gagotenga nkwanerie omugeni oyo agotanga nguvu mpya kweli ndo chenga nabwate. All right. Umepata ujumbe yako marago bya bano tuligetiria etaliago Mike Kinanga kurujise mo chabo nchali riteke center hotabanga nonde imeya umurobire nkwanerie omugeni oyo tomusabire tamayanga enga kiende anyara kubaga gochoro. All right. Bono abasai tokwana abasai chisa chirike gima abasai roche mpa wakilishire maita bange bagotanga chiri chinga kichia basai nanda bange twaroro bagwesokia ninge ko geraba sa bange besokiria singe chiemeroberio ya magendro ase chi ward nonye ase chi county abasai ngori gibare weso kurigere korokare ntete ko mubwika noyo mo West County ya Nairobi igonyo leta abantu baro bakuru 1997 barororo wono kwanyoranga no eniri bagari ukuri kwegasi ikori gutiria barike ekero kwanyoreri bageri gari ogotari okonyore egasi ase government liabere rike ngotemuri kuri side ende tutakiri kubeko mutu asayamo elinde oikere gento kilotete kurinde okubeko mutuga kwabeko yondega kwagendera guti mutwara ekeneke ngerekeraje mapema kelike goja mapema kwa ekorere gasi na geko era basaya bangerero besokiri ebange dubari giri kigasi ase chobis cyaburire abande batembire biashara byasinyire mbarobake usekwanyora umuntu tabwate no ekapto abantu mbaro bawo so iruka siasa mwete siasa ne benefit siasa ko kule siasa na dominate siasa enjira nere ukuragiria yo mwenye usekobanga igotubire ta samoyiga atari ko konya gose kwatumire GCV ase chobisi chonse bijia rosire na ndi no muntu umuyore mwete no ekero wa kumuntu kero wa kumuntu biyaiga abanda abuka baoja bagori bateaga mwana kubono na kibono gakwa na biyaiga karetengo kwanyora kwa ligigu kwa bigirwa segete kwagendera so ekero konyora bagwetuma ase chobisi ase bagwetuma sabana sia bintu bingabune bisabara ibonsi ni njere ya moyo koligi na kibakomenya. Alright, marogo baya bono mushimi wante getengo buringa na banke of your type boigwanya zako bagotena sibiro byuburaya bange bakuromo yabatebirenga njena temetenga tumieni bayana sing nchichi campaign na Nairobi tema itugo sana inongo sera mwarenge lakini kage usise kurigira bange bagotenga nkyubu ato mubukogo irindo turangire tugwakire kura ine inkyura nyara ko bagotebyo mosai kero kende ime county ya Kisii orogura gusikisi Nyamira onyalete ko bagoteno kwomoyo bona bagotanga ata igo mwanta kunete pi bona timbwati kende emera ko yabona Nairobi no basera korokonye Nairobi mwete to gocha buna gusiga omuntu emia omuntu 50 Nairobi omuntu mu kumoisa danse holiga ega expected yo mwa egento kere 1000 muna mu gora 1000 right lakini egento kiuchi yakonya abantu ba Nairobi neki Nairobi ali umuntu ndi wensi kwa roterere siasa umuntu ine bangete taraiso nyore umuntu ore bosaigo kumnyoka igo wekera boigo Nairobi gukumutumye umufuko bune wodi yane asomu bwikaneta kire 5.5 million iri manyago weta ejinji nabe gejiri utakire ogore gwen so o sera nkoro umuntu takongaina na siasa
nitagete jibesa nitagete jibesa yes asenaro gwikira wasi nyunga kyogora lakini jibesa jagora gento ki cyakonye iko jibesa nkire gento lakini before utaraikira kwa abantu jibesa before utaraikira kwa umuntu bose before utaraikira kwa umuntu wakumukonya no ene password na bintu binde aiwe ko monyene ngakyoroka ni gutia sabantu aiwe ko monyene nkyogote yabantu kare mumberanire aiwe ko monyene nkyabantu bakomanyete so abantu bakomanya chimbu cyabo cyonse ibintu bigokobera raisi toibera abantu alright ibintu binga unebyo live from Gulf ngwanerie omugeni oyo tuko nyuma yake gatawe kwa Esther Evans na boigonto bwate Fai Nicole pamoja kurwa chinsemo chia Kericho Town kati ya mashabiki yake ntoka kubwatia omoroberio emmaragoba ya bono kwatebirenga kwatema nchisa neti nuroche some mistakes sikero kenda kwaro roborege ubwarenge this time round uranyara ko kuimukina gusira number 2 na ndiri bonita ko buritunga ayu in terms kero kende ase umurayi uri nyatso ko bakwera chikura kyogera bange tokoranga bagweta nyuma bona na bakora mangana oversighting goswa mangana oversight ayo monyene nse security anena seko ase wodeli yao nchibuna twakorete chikura yes iko na iranete ngaswa gukwana nabantu bane nkababeka ama nkabatetu abwiru nekero tu abwiru nturi kumoyo bado mambinero that's always the next time nturi kumoyo raisi yes so agency ya next ngakitoko ye brand ngakitoko beke bintu bito in order ekero tugucha wikirenga kieri onyore nande ntocha kubu nchomo nyene numurayo rebono yogoro gwithera chege yes ntori basani igotora kwana niga amangana yakore ntoki aherego so ncheno ene pasari chiko minyoka ali guchikuyu mbuyange nda se gavana gavana nge use somo MP bono elie minetinga igongendrete kubwati igasia gukora eye muguchi aseyende nekero tugucha guikira 2027 bono rori ni murusia magoso muteya yagiga tokoretiga iga ugateba iga tokoretiga ore bono asumu bikana abantu mbaro baito bamenyete gejiji yes Nairobi ntobwate bichichi tobwate gechichi buna keri nagotegia shimorate abantu bwate gechichi gia fatanyayo marigweini kisifirezi tobwate baka kisifirezi tobwate asakoro kuma sifirezi tobwate asayons ekero intoketa kire mari gechichi mono abantu abange no bamenyete gechichi mari bari bakwirigeri chigasi chinde ekero wikirira abantu bari ko baroseiri umutaro machaite bya buchafu buroro bya bantu bari bako egora mata idigende mata idibesa jya ugegora mbabwate jabo amangana ngabu nayo irinde tusuke mutwari yamono sana kimore Nairobi igari momenya tororo Kisii County na kigukwanwa especially asubwango iga twarorera maberera gitaxi ya sarororo nae no mugusi uri gari gutena asubura igari ondetanya gutena gotenga ye Dominic utakora agenda gusigari muri choka kwanza moye kurena gucha Nairobi gutugambira gaiga Biamo na misi amangana go korekana gusi na ya gusi right na ya korekana Nairobi na ya Nairobi ntukunyara ko mix ya Nairobi na ya gusi ikintu yuka tware go sabankeringa umurembo be gusi abantu baitu bakorerwe gas ne county idegendere akera abantu baitu bachira mu buna barayi baminyoki development ye county tutagete actually tutagete emyaka 20 kewocha Kisii County tebeli yakabeirororo ebege chenjete kiregento ebintu bibe buya nabantu baitu banyore kigazi abantu baitu bamenye buya togendera mutu alright para ko babono mwanchomo rigereria ekrengere kiago togenda tokoba tugusanga naye imarago yabange bagotanga siasa is an option yani kwarigiria si bono yakoborire bono kwara gwachagarie watanga yaya bono ndike gasi. Is it the right maybe attitude abantu babwata tanga Dominic yoda torigirie gaze na akora kuri university no mwako gatatari isko bono rorirenga siasa na option siasa buna nagotebi amisi siasa gebwate kiro muntu gabwate ngakyagoso nagote umuntu naro ogoso adindaro siegeta agote anyare batatene dingero geke what about me kana injentene rinde manyakane kwanyoro umuntu naro tenenire esingi njukuri kibeza agote nagawe kamutugari otebuti go bojingo bwate nimbwate ga milioni 2 bega mufuko tingana manganayi umuntu yokora gento kiki utenna no umuntu naro otebete kene egonta gete gutenena ndigikero geke nkonya abantu baito kware kwa makonyora tsambuli Johnson Jiroro lakini nchomo nyene una natika oteba siasa iko yalenga manyinga hivi in fact inene profession it must have a special call no mwarimu use kwa nyoro mwarimu gaisarance gali abanafunzi baisarance ochosomi mathematics
kwa maya konyora wanafunzi bonse bibaraire mwalimu itabu at special call uise konya no mpasta kera korandi abantu bonse bibaraire kanisa ime muntu itabu at special call mbali bakwe bidere mono nche yane igiru yane ni special call actually yane chikura cyari kwa kubona iga tango turi na kubona kimbegete tango na benjirenga bona iga Bimona saru manchumu ligeria maete na intutoko karasane kira tokoranga abagusi baitu banyara ko bakwe busura cinkongo awadari ko bagutigwa maiga ilio kwene kyanga banyara ko bakwira ebirogo byoburai. I'm meant to believe nga omo majority leader as a county assembly ya kis ya Nairobi no Mogusi right kuruda goreti is doing well ntari mu majority mo chief whip all right yimana sana omwanjo muri onye kwa manyete ngagete naye kwa manyire marago bayabono nga tari gusiga igoka bagwe toma nakwereka banyara ko bagwikira esereka no musawomoke of course no musawomoke actually gakurwa kurase constituency yeturi to isaranstega iga ya kitutu cha chesao toyogere to bakora emeroberio yabasaibu nabana bobone to bagwesokia nakwenekia esereka ya Kenya Kwanza asobwamo yarute chira kijinge cyarengete wikirania amagani ao yabasai so far so well mheshimiwa serikali yaito bono iye gotogendi yarute chira kijinge nekero tukurigereri nchironke cyabeire nechinde nchiro chitaraba namangana ari mange umete tari mukero muntu wanja idea yago gwikonyora abantu bagopinga kinde yonse no naye bono iga no gendo te note yabantu nte tokorekeiga mbali ba wanja mbali ba okana iginto kero ronkeringa ki abantu baito bamenye no murembe n'ibintu biribya kwanetu bise ko kuruite 5% ebisene yakwera siasa mwete siasa 65% no bokora wika ungainereri irindo nyore kwende ono ibintu nebinge biri tutanyare ukwana no biri mheshimiwa atete chi internet ibintu binga bintu biro bitarakoreka siasa nyinge no bokore rinde onyorere gasi nakakora abanke babasa of course twonyera ko buto gitaricha to kurigia amangana amaya kwanyara abanga bagwesuke bagatanga bono abange twatebite especially amangana internet ngakire chiro nyare ko bekure free wifi aigure simi yago ntu akwane to somara ibenza nategeta gotanga chisimi chia digital bono chiche na 5000 bono chiaganyirwe ikira boni goro chono mwako kabere kare kuchi nakiro kide gitambukiro nkiyo Kenya ko bigikoirwa abange babasa bateberenga okorra kananga bono regime yabasa in a way to abekire some question marks mheshimiwa umate president yaito ni bwate njira ko regas besides otwara dia devices ero monyene na bwate njira ko regas nekero mweto muntu gakurierere ira ngote ibono yangu ko ande elfu 50 okorere gento gete alafu nchenko 20000 na boko ranga ngo igerere umete bintu birimbiri yakubwata obeka bikabike asigari asigitari yarokaine alafu ebinde takobeka sande ote asigete ninkorete genteki batigonta etego birivunga emiaki etokomwa togwika guchimutugari tumupime tumurusia magoso tumuteiga ngwato ngainete ngwa akoreteiga tuikiraniti bintu birutagete so asabona iga tigara eguchingaki akore gasi eritakeire alright maragoba ya bono chi dakika chito chireke majitigari tange dakika ya muiga pono gontegete oenane engana yago yogosemere guchia sabasa especially abasabangi banyere ko bakwirusia twarore cases nyinge cyabasaba bakwirusia ubugima wetera so kwengenta banyo mari basikiri bagatanga ubugima nigo bwakongire ine kosemerikira nyara ko kwena na almost especially Mogusi uyo ligere Ndizi TV maruba yabono na wonte te goteanga mambinero ankenero taliri ukora menye ase shida taliri ukora menye rae mechando nandi talinga Nyasaye ayega kwebire yaya mambi yago nerororo egintu kiamana ngelinga ki wetume tikakobera nyomba ochiku otewe nguri yinde gasi tayo so kaisiko gabu rora kande kali uranyare kora iga kero bwe toma ntirenga buneyo Nyasaye gago kubwate ibintu byonse byakire kwagenderere guchimoto alright semara ko baya bono tegete bono onyara ko bukuganiria omaite this is your first time watching Ndizi TV tegete toligire TV ria uganirie aba kichikora bago ni maite TV itongo ikere no nchisa bujana Nairobi of course wetera semitandao ibintu binde iga na kero kende bari bagende tukoba bakurigirire narega iga mini wa gotanga chao gechi agotebanga my boy is articulating issues well, proud of him kwane ngana yago mwele kero kende na uganirie aba kichikora bago ba ewodi yago na bigo anene county ya Kisiamaya
na wontete gotebanga abaki bane gusa supporters bane bana Rob South ntete ko basabira maya nande mbatenga no turamu asekere ngana buna togotaramu buna twabere tukubwaterana ntubwaterane pake safari eri iteta keire ekirane wono nko basabira yara maya ntebe kurwa arishimuratewa ngende baka Golden Gate moino ntirimboge Masai Village abantu obonsi pibare ward ya na Rob South na basabira maya nyasaba konye no hene mechande eri keraroro ne nyare koera bali babwate mechando mekameke nyasaye nare naino. Bimona sana Mheshimiwa Dominic, asante sana soko nyali bagango sanga amana intwe imeya studio mwancho moligereria na wikira guono toko ya butorera amaya ensa eyemo nganyale ko bagagochera senchira yobo ikiranu echinga kisara mu manyi hanyala ko bakwenekea buna chibicha muri cyaguchire senchira yobo ikiranu banyala ko bakobwaterana amonere Abigail Nyanchama twanyala ko batogosanga no Mheshimiwa Dominic Moye litirane ngoro kwa Josephat Amisi na kuganiriye uboligerio buya bwe morobelio Imeandizi TV.